Asa songon nidok ni natuatua ma dohonon nami. Asa bintang na rumiris, ombun na sumorop. Anak pe tong riris di pinomparmuna on, boru tung torop. Emma tutu. Di na matua, asa andor handungka togutogu ni lombu. Andor hatiti togutogu ni horbo. Pengpeng hamu amangboru saurmatua na mairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Amang partusi na dulu, peng hamu musik na partusi. Mose. Hai. Partusi ini, Mose. Oh, Mose. Iya. Oh, peng hamu musik na dia. Horas. Horas, horas. Ada, ada, horas, horas. Horas. Horas, horas. Lanjut. Horas. Lanjut, lanjut, lanjut. Horas. Horas ma. Jadi tauduti ma muse. Assalamualaikum. Nainggolan, Gor Siregar, boru bere. Santabi ma di hamu pamoruon nami. Ala kebetulan hami dison adong punguan nami, punguan Nainggolan. Punguanta, ate. I ma dasar punguan hita, na sekaligus ma hami dison rupani, na pasahathon angka ni punguanta. Ate, hita sandiri ma patupahon i. Otik so sadia i, sai godang ma pinasuna. Pengge saurmatua ma ho do. Ate. Suang songon i ma di hamu na dua, hela nami dohot boru nami. Naung marhot ripe ma tutu hamu di balae ari sadari on. Manjalo angka hata pasupasu hamu sian jolo ni joro ni Tuhan i, marhitehite naposona i. Asa dohonon nami ma di hamu, dangka ni arirang ma i mampean di tonga ni onan. Dagingmuna ma tong na so jadi sirang, tondimuna ma tong na sumanggongan. Emma tutu. Asa ringgit ni pangkat baen ringgit ni hotang, manang tu dia pe hamu antong mangalangka, sai tong ma mandapothon. Emma tutu. Asa dohonon nami ma ulos, ulos holong. Anggo ulos i songon lambang do i. Parhitean ni i mangido tangiang tu Amanta na martua Debata. Asa dilehon ma hamu keluarga na bahagia. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Pasahaton nami ma tong ulos. Ulos sian hami. Sai godang ma pinasuna. Sahat ma tu bontean. ma hupasahat hami tu hamu anggaran sian punguanta. Mauliate ma. Jadi tong songon i ma nang di hamuna amang pargonsi nami. Naeng boi ma hami tutu manopot bere nami naeng pasahathon angka na uli angka na denggan. Angka las ni roha. Jala dohonon nami ma tu hamuna na dua. Dohot di hamu ma bere nami. Molo pe tung otik annon hata angka na uli angka na denggan na boi pasahat hami songon hata padu-padu. Songon hata songon i dohot ni angka na tua-tua ma dohonon nami di hamu bere na dua. Pinantikhon bujur ma inna tu ho di tonga tapian. Tu dia hamu na dua mangalangka bere, sai tusi ma hamu dapotan. Emma tutu. Jala. Sahat di solu ma, sahat ma tu bontean. Nunga tau manjalo pasu-pasu pardongansaripeon ho bere, sai sahat ma horas-horas jala. Emma tutu. Alani i do amang pargonsi nami. Gabe. Ingkon ma hami tutu. Jadi, yang guru, kurang bisa kami. Masih ada, terus. Ulos na ginjang di sitorop. Kami bere. Ginjang na kami, dari kami rawat di hamu. Sitorop ma, kami. Asa dapot sama dengan lima dua dua, dan sapiring-piring bagus na kosta, atau pamangiring-iring. Uhut, apa-apa. Emma tutu. Asa tengah hidup ma, di kopi tapian, di silamu, mangalangka mangula. Disi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Asa sahat di solu ma sahat tu bontean di Tigaras. Hupasahat hami ma ulos na ginjang sitorop ambo di hamu bere nami, bere nami. Dipasu-pasu Tuhan ma hamu. Laho manungkun rumah tangga, keluarga nami. Leleng ma hita mangolu jala saluhut ma hita ngolu na horas. Emma tutu. Lanjut. Oke. Di ho, pahompu hasian. Na hea na manjalo pasupasu di ho, sian gareja, sian joro Tuhan i, saur sehat ma ho, Ido. Ima molo hata sian hami, ompungmu na ibahut. Tarlumobi ho, amanta i, Nenggolan, bege jo. Ado. Jongjong au sian lae, ima na ibahut. Tu haru tangkasna torus pe marutang sude mulakku, boto ibotongku. Di hamu pangidoanku, Nainggolan Sitompul, anian ma pagabe tumundalhon ma sitadoan. Arimuna ma gabe molo na jadi hamu marsipanjolo. Songon i ma sangkap hami na ibahut. Songon i punguan sihohot sude. Tingki na torang dohot las ni roha di hita sadari on. Suang songon i ma di ho pahompu. Pahompu hami ma i do. Dipatudu ho do tu situan na torop bahwa hami do na tulangmu Purba. Suang songon i dohot hulahula na martinodohon. Jadi anggiat ma di ari na uli, di ari na denggan on, di na manjalo pasupasu parbagason pahompunami sian naposona i Tuhanta. Asa anggiat ma dohononnami songon hata ni na matua. Dohononnami ma hata ni songon na tuatua. Dangka ni arirang, peak di parsobanan. Badanmuna ma na so jadi sirang, tondimuna sai masigomgoman. Ima tutu. Bintang na rumiris, ombun na so torop, di dolok ni Purbatua. Sai di situbuhon anak ma hamu riris, boru torop, jala donganmuna ma i saur matua. Ima tutu. Sahat, sahat ni solu, sahat batu bontean. Nunga dijalo hamu pasupasu parbagasan. Sai tong ma hamu dipasupasu Tuhan. Bere ma. Ima tutu. saluhutna horong ni hulahulamuna. I pe tutu tu hamuna ito dohot ibebere dohot boru. Dison ro hami bapang dohot tulang. I ma na manjalo pasupasu pardongan saripeon hamu sadari on sian Tuhanta marhitehite naposona. Parrohahon hamu, parrohahon hamu. Di sadari on hami sian tulang marpangidoan do gomos tu hamu na dua boru dohot ibebere. Asa sada rohamu na dua laho mangulahon pardongan saripeon i. Molo sada rohamu, dao do sian hamu angka pargadagadaan. Di siala ni i tu hamu bere dohot boru, dison hami didok hami ulos. Unang dibereng hamu bagak ni ulos nami. Parhitean nami do angka tulang marparhitean tu Amanta na martua Debata, asa dilehon ma di hamu songon nidok ni umpasa on. Dangka na rirang ma inna pe di tonga ni on. Badanmuna ma na so ra sirang, tondimu marsigomgoman. Emma tutu. Eme na marbiur ma inna tubu di jonok ni hariara. Sai tubu ma di hamu anak dohot boru torop maribur, jala martangkang nang marjuara. Emma tutu. Sahat sahat ni solu ma inna sahat tu bontean ni Tigaras, toho ma i di rondang ni tulang. Nunga sahat hami mandok hata na uli hata na denggan. Sai saluhutna ma i sahat tu hita, tu panggabean, tu parhorasan, jala diramoti Tuhan. Emma tutu. Andorang so pasahat hami ulos, amangboru, tu ho ito. Dison ma na pasahaton nami songon anggaran dasar na patupa. I ma pomparan ni ompunta Toga Siregar, boru ibebere na adong di saroang on. Alani i ito, asa mangarade ito, asa pasahat hami ma tu ibotongku saonari songon anggaran dasar na patupa. Songon i pe anggaran dasar na boi tapasahat dos ni rohanta do. Parhitean nami do tong tu Amanta na martua Debata. Tongtong tu ho do, sai pargogoi ho. Hami mandok sian hulahula, mase bangga. Boi dibaen ho songon i bere nami di adat do. Asa las ma rohami do ate. Jadi amang parmusik nami, laho pasahat ulos ma hami tu bere nami dohot boru nami on, asa paindahan ma jo musik na partusi. Gabe. Iya. Musik. Jadi ari na denggan on bere, si Dani dohot si Devi, Devi. Si Dedi. Olo, Devi. Goar ni borukhon do. Deni, oh, Devi. Devi boru Nainggolan. Lihatlah tulang, ini semua tulang, anak tulang bere da. Las rohanami di ulaonta sadari on, mulai sian na mingkar kemudian hami angka tulangmu mangkalashon. Ima di ulaon pesta na mamuhai parrumatanggaonmuna mulai sadari on. Jala na tung godang nangkin angka bahasa angka poda sian angka hulahulanta angka na martondong. Lumobi ma hata ni na pinasahat ni pandita na songon i tu hami. Itulah sebagai pondasi di tengah-tengah kalian setelah di awal ini, ya, membuka lembaran baru, yaitu mahligai rumah tangga. Harapannami bere dohot ho boru, gabe ma hamu maranak marboru, atau pangoli di hita boru. Itu harapannami sebagai orang tua. Alani jangan tunggu sampai besok. Memang kita pe di sana, di sana. Nggak perlu ada program kalau kita sudah memulai rumah tangga baru. Bukan harapan tulang saja itu, mungkin bapak sama mama juga itu harapannya. Alani do tangiangnami tu Amanta Debata, sai anggiat ma tutu rumah tanggamuna on gabe rumah tangga sitio. Jala hatop hamu di liat parumaen, adong do hata ni natuatua mandok, giring-giring gosta-gosta, sai tubu ma hamu mangiring-iring, huhut mangompa-ompa. Ima tutu. Ima tangiangnami. Jala na dohot do songon na tongan na tong, na sian bagas batu. Jadi asa haru tangkas tangiang ni tulang na sian bagas batu. Pikir asa pasahat ma tu lakamba hata. Jala nunga beat tutu bere, hata ni Tuhan i. Ima baen bere sebagai pondasi di rumah tanggamuna, jala Tuhan malembar hamu. Di rumah tangga i hata ni Tuhan i. Sebagai pondasi ma baen hamu di dalam bentuk ma. Jadi di dalam bentuk rumah tangga na baru itu, itu pas olo-oloan do hamuna. Sada jolo, sada oloan, itu rap mas oloan. Unang ala muruk dari tu muruk, pintor songon na mau sabujur, pola sabujur. Na dari pola bujur on. Na pola siode hata on. Buka. Terus songon pirang ni muruk tu muruk, pintor ko bere. Anak kayu hata terus na bang. Jadi alai mulu sada rong ma muruk on. Nah, jadi ma, tangiang ni tulangmu, satop ma ho bere, maranak marboru, pas patuduhan ma di ho tu aha angka na pinasinta ni rohamuna, di na bentuk rumah tangga na baru. Nah, jadi ma hata sian tulang. Jadi songon i ma nang di ho ito. Molo hubereng do ribur ni ulaon ni berengkon, ima ceras rohangku. Siala ni, ndang ala ni gogomi ito. Ala ni asi ni roha ni Tuhan i do i. Jadi sidohononku tu ho ito, margogo ma martangiang, pangido ma aha na hombar tu parngoluonmu di on. Asa anggiat dipasu-pasu Tuhan ho da ito. Dilehon di ho hahipason dohot ganjang ni umur. Anggiat tu margogo ito, margogo angka ito. Mauliate ma. Jadi songon i ma da hamu nang dongan tubungku. Di na rap mangudurhon hita nangkaning di pamasu-masuon ni berenta. Mansai las rohangku di torokmuna, las rohangku tutu ma torok ni na burju do hami tutu ma di boto, botonta i. Di siala ni i hamu ma angka bapak nami, manang inong nami, nang songon i nang boru bere, boru bere. Jadi lehon Tuhan ma di hamu na ganjang ni umur. Dipasu-pasu Tuhan ma tutu angka niluluanmuna di hauma, di huta manang di balian. Dilehon ma di hita hahipason dohot las ni roha. Songon i ma hata mauliate nang di hamuna angka dongan tubuku na ro sian luat Sarolangun marga Singkut. Songon i ma mardongan mauliate, tanda ibana ma. Laos suami istri. Jadi kepanjangan ni suami i na mantapa ni jago. Suami sayang untuk anak maupun istri. Jadi istri, ingat selalu tentang rahasia ibu. I do simotomu. Sai molo tung songon dia pe warna ni uloshu, tonggo paganjangonku ulos i, unang loas on susah. Mauliate ma i Tuhan i, baen tambai dongan. Ia, songon i ma ninna, bintang ma inna na rumiris, anak pe di hamu riris, boru pe di hamu. Emma tutu. Parmusik nami, naeng urusan nami, bere nami on. Eh? Tenang, jago, tenang, tenang. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Sai pamatangkon. Manggohi nasida na mamungka parrumatanggaon na baru, sahat tu na saur matua nasida. Sai padao haulion. Horas ma pasupasu ni Tuhan. Dengan lewat, dengan harapan pada nasida. Asa tongtong nasida rap sauturan, sauturan. Di na masa, hamaolon nang las ni Debata. Masihupanta nasida tongtong marsomba tu adopanMu, tu ganup gulmit ni ulaon ni nasida. Mauliate pe mauliate ma dipasahat Tuhan, na masihut ulaon nami Tuhan, na dohonon do hami saluhutna, rap do angka na mangkaholongi hami. Sai di bagasan pandohanMu hami, ganup di bagas na hidup. Lumobi ma bere nami nang boru nami, nang keluarga saluhutna, keluarga besar. Sai di bagasan pangantusionMu nasida Tuhan, sahat tu ujung ni angka ngolu. Mauliate ma Tuhan, jalo ma tangiang nami, na pasahat hami di bagasan Jesus Kristus Tuhan nami. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mangaramoti hita on saluhutna. Amen. Horas ma hita. Ia, hupasahat hami muse tu amangboru nami. Gabe ma jala.